Nkauj Sua. Koj los Pob Tsuas? Yog kuv kawg es koj tab tom yuav tuaj mus dab tsi na Nkauj Sua? Pob Tsuas, kuv tab tom mus nrog niam hlob lawv ua hauj lwm xwb os. Os los Nkauj Sua, es koj puas yuav khoom es khiav khiav mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib pliag na? Pob Tsuas, qhov khoom mas khoom kawg tab sis koj twb muaj tus qhaib lawm es. Nkauj Sua, kuv yeej paub kawg los mas tab sis thov koj khiav mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib zaug zaum kawg. Pob Tsuas, ua li cas koj hais li koj na, yog koj yuav mus dab tsi os? Nkauj Sua, tau kuv hais li no rau koj los tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev, xyov kuv puas yuav rov qab tuaj lawm es kuv thiaj li kom koj mus hais dej ntshiab tuaj ntsib kuv ib zaug zaum kawg. Pob Tsuas, ua li cas koj hais tau tu siab luaj na, es yog vim li cas koj thiaj li tsis tuaj los? Nkauj Sua, txawm hais tias kuv yuav nyob los dej ntshiab twb tsis kam tham kuv lawm es kuv thiaj li tsis kam nyob lawm. Ua li Pob Tsuas, yog li ntawd ces kuv mam li pab mus hais dej ntshiab os, es koj kom dej ntshiab tuaj ntsib koj qhov twg na? Nkauj Sua, yog koj mus hais rau dej ntshiab ces koj hais kom dej ntshiab tuaj ntsib kuv tim tus mlom puab tim kev loj tim no. Aw, ua li Pob Tsuas, yog li ntawd ces kuv mam li mus hais dej ntshiab li ntawd. Ua li Nkauj Sua, yog li ces tab kom koj pab mus hais rau dej ntshiab na, ces kuv mus nyob tim tos dej ntshiab ua ntej lawm os. Dej ntshiab. Os, koj tuaj los Nkauj Sua? Tuaj mas, nyob tsev xwb los. Tsis nyob tsev xwb los mas, es koj tuaj mus dab tsi na? Twb yog Pob Tsuas Faj tau ob peb lo lus kom kuv tuaj hais rau koj no Dej Ntshiab. Los Pob Tsuas Faj ob peb lo lus rau koj, Pob Tsuas hais li cas na? Dej Ntshiab, Pob Tsuas hais rau kuv, kuv los hais koj es kom koj mus ntsib Pob Tsuas ib zaug ua zaum kawg no. Ab Nkauj Sua, ua li cas Pob Tsuas hais li ntawd rau koj na? Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev ntshe Pob Tsuas tsis tuaj lawm no es Pob Tsuas thiaj hais rau kuv kom kuv los hais koj mus ntsib Pob Tsuas no. Ab Nkauj Sua, Pob Tsuas twb tsis sib tham lawm es mus ntsib Pob Tsuas es puas zoo mas? Zoo kawg mas Dej Ntshiab, kav tsij mus ntsib Pob Tsuas ib zaug ua zaum kawg tsam koj tsis pom Pob Tsuas lawm. Ua li los mas Nkauj Sua, es Pob Tsuas kom kuv mus ntsib Pob Tsuas rau thaj tsam twg na? Dej Ntshiab, Pob Tsuas hais rau kuv tias kom koj mus ntsib Pob Tsuas tim tus mlom tim no. Aw, ua li os Nkauj Sua, ua li ntawd ces kuv mam li mus ntsib Pob Tsuas tim os, es ua koj tsaug ntau na. Aw, tsis ua cas Dej Ntshiab, es kuv maj mus tos niam hlob lawm lawm ces kuv mus lawm na. Aw, ua li os Nkauj Sua, ces koj mam mus. Aw, mus ces ua li koj hais. Ab, ua cas Nkauj Sua tuaj hais li ntawd rau kuv ne? Tsis yog hais tias Pob Tsuas mus tsev tiag Pob Tsuas tsis tuaj lawm ho? Ntshe kuv yuav tau mus ntsib Pob Tsuas ib zaug zaum kawg. Txij li hnub uas wb sib ncaim mus, koj lub xub ntiag ib txwm puag kuv, tseem nyob qhuav qhawv los twb puag dua lwm tus, los yog koj twb hlub luag xeem rawv kuv. Txij li hnub uas wb tu moo ntawd, kuv ces tsuas lam nrug koj mus raws sij hawm, kom koj xav tias kuv ua tau ib siab lawm, tiam sis qhov tseeb kuv siab ces tseem muab koj rawv. Txij li thaum wb tsis zoo li qub, ntshe lub npe koj hu kuv tias tus hlub. Pob Tsuas. Ua Dej Ntshiab, koj twb tuaj lawm los? Aw, tuaj os Pob Tsuas. Es Pob Tsuas, koj hu tuaj no es koj yuav hais dab tsi rau kuv? Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, qhov kuv kom koj tuaj no ces twb yog hais tias kuv tshuav ob peb lo lus kom khuam kuv lub siab es kuv thiaj kom koj tuaj. Los Pob Tsuas, yog li ntawd es koj tseem muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham thiab? Dej Ntshiab, kuv yuav tuaj qhia rau koj hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lawm, es ntshe kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm os Dej Ntshiab. Ntawm koj thiab kuv wb txoj kev hlub es wb txawm yuav muab tso tseg tiag tiag li los? Pob Tsuas, hais txog ntawm wb txoj kev hlub kuv yeej hlub koj tshaj, tab sis mas koj twb muaj tus qhaib lawm es ntawm wb txoj kev hlub thiaj yuav tag li no xwb. Dej Ntshiab, hais txog ntawm kuv tus qhaib ces txawm ciaj thiab tuag los kuv yeej tsis kam yuav nws li os. Yog hais tias kuv nyob los kuv twb tsis tau koj ces kuv qhia rau koj hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus tsev lawm os. Pob Tsuas, koj ua li ko es puas yuav zoo mas? Vim rau qhov hais tias koj tus phauj twb muab nws tus ntxhais qhaib rau koj lawm, yog hais tias koj tseem mus tsev thiab ib tsam lawv tu siab rau koj ne. Dej Ntshiab, txawm hais tias tam sim no kuv tus phauj yuav tu siab rau kuv los zoo dua es lwm hnub wb sib yuav tau wb tsis sib nyiam thiab yeej tsis sib hlub es kuv tus phauj yam yuav tu siab os. Pob Tsuas, txawm li cas los koj yeej tsis kam yuav nej tus phauj tus ntxhais tiag tiag los? Aw, Dej Ntshiab, txawm li cas los kuv yeej tsis kam yuav nws tiag tiag li os. Los Pob Tsuas, yog li ntawd es ntawm qhov koj mus tsev koj puas yuav rov qab tuaj pem no lawm? Dej Ntshiab, yog hais tias kuv tsis tau koj ces kuv yuav ua ib siab es kuv mus kuv yuav tsis tuaj lawm os. Pob Tsuas, yog hais tias koj mus tsev lawm es koj tseem cia kuv nyob ib leeg es kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg os Pob Tsuas? Dej Ntshiab, kuv mus tsev los xyov kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg thiab os. Pob Tsuas, yog hais tias kuv ntxov paub es wb sib hlub los wb tsis sib tau es wb yuav sib ncaim li no ces cia thaum ntawd wb tsis txhob sib paub zoo dua. Yog los mas Dej Ntshiab, es Dej Ntshiab, wb twb yuav sib ncaim tiag tiag, kuv noog koj ib los puas yuav tau? Pob Tsuas, koj yuav noog kuv dab tsi os, noog tau los mas. Dej Ntshiab, wb yuav sib ncaim tiag tiag lawm es koj puas hlub kuv tiag os? Pob Tsuas, hlub los mas, koj paub tias kuv yeej tsis tau hlub leej twg npaum li kuv hlub koj li os, koj thiaj yog ib tug neeg uas kuv hlub tshaj plaws xwb. Dej Ntshiab, yog hais tias koj hlub kuv npaum li koj hais no, koj puas kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv os? Pob Tsuas, koj hais li ko es txhais tau li cas? Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv rov qab mus tsev es kuv yuav mus thov kuv txiv kom kuv txiv kam es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Pob Tsuas, zaum tas los koj twb mus hais lawm, koj txiv twb teb tsis tau ib los tseeb rau koj li, zaum no yog koj tseem rov qab mus hais thiab nkawd puas yuav kam los? Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv yuav tsum mus hais kom tau kuv txiv kam es kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Pob Tsuas, tau kawg, kuv mam li muab sij hawm rau koj. Yog hais tias koj mus hais koj niam koj txiv nkawd hais li cas ces koj maj tuaj qhia kuv nawb, es kuv tseem nyob tos koj. Ua tsaug Dej Ntshiab uas koj tseem kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv os. Cia kuv pem noog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd teb kuv li cas los kuv mam li tuaj qhia rau koj. Ua li os Pob Tsuas, ces kuv tuaj ntawd thiab kuv rov qab lawm. Ua li os Dej Ntshiab, ces nco ntsoov nyob tos kuv. Ab, ntev ntev tsis nco qab es lub tsev no puas yog Vauv Muaj Tsim nkawd lub ne? Peb lub niag zos no los loj loj thiab thov thov khawv thoob zos plaws lawm. Zoo nkaus li tshuav ntawm Vauv Muaj Tsim nkawd no tsis tau thov xwb, tab sis mas xav mus thov nkawd ib qho txhuv noj nkawd puas nyob tsev ne. Tab sis mas zoo nkaus muaj ntsis txaj muag thiab ces kav liam mas, kav liam ua ib siab rov qab xwb, txaj txaj muag. Niam, koj sav? Aw, kuv koj Vauv Muaj Tsim, koj mus dab tsi los na? Niam, twb yog lawv muab paj xum pem npab pem no, kuv mus nrog lawv paj xum los xwb os. Es koj ho tuaj mus dab tsi thiab? Me Vauv Muaj Tsim, twb yog hais tias zoo nkaus tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj es kuv tuaj seb neb puas nyob lawm es xav thov neb ib qho txhuv mus ua mov noj no es tuaj txog no zoo nkaus neb kaw qhov rooj thiab kuv xav tias xyov neb puas nyob no kuv rov qab xwb os. Ua los niam, es koj tsis muaj txhuv noj los? Tsis muaj txhuv noj ces ho tsis tuaj, Maiv Vaj wb mam li yawm ib qho rau koj es los hauv tsev no kuv mam yawm ib qho rau koj. Ab, me Vauv Muaj Tsim, xyov me ntxhais Maiv Vaj neb puas muaj thiab ces kav liam, kuv mam li mus tom ntej seb ho puas muaj neeg muaj, muaj neeg muaj no ces kuv mam li mus thov lawv tom ntej os. Ua yog niam, Maiv Vaj wb yeej tseem tshuav thiab los mas, tshuav txaus noj thiab os. Es los tom tsev no kuv mus yawm ib qho rau koj. Tom tsev no. Niam, koj zaum no kuv mam li mus yawm ib qho txhuv rau koj. Zaum no, zaum no tos. Xav hais tias yus tuaj thov no tab sis mas txaj txaj muag thiab, yus rov qab mus tsev cas tsis muaj hmoo, tseem ntsib vauv Muaj Tsim thiab vauv Muaj Tsim tseem coj los tseem muab txhuv rau yus thiab, txaj muag dhau. Yuav yuav los yuav rov qab ne. Tsis muaj hnab ces los ntim hnab yas no. Niam, yawm lawv ib qho nyuag no xwb es tsis muaj hnab tsaj lawm, kuv yawm lawv ib qho no rau koj xwb. Me vauv Muaj Tsim, koj tsis muab me me xwb, koj muab ntau ua luaj na, muab me me ais rau kuv coj mus ua ib nyuag pluav noj xwb os. Yog niam, twb yog tias tsis muaj hnab tsaj lawm, tshuav niag hnab yas no kuv yawm tau ib lub niag hnab yas no rau koj xwb os, es twb tsis ntau, coj mus ua noj seb ib ob pluag yog tias tas no los rov qab tuaj, Maiv Vaj wb mam li yawm ntxiv rau koj. Ua tsaug me vauv, zoo kawg li os, twb yog neb, neb thiaj li muab npaum li no, kuv ib leeg xwb ces txaus kuv noj ob peb hnub los ua tsaug na. Niam, tsis ua cas, es me me xwb es kav tsij coj mus ua rau koj noj ib ob pluag. Es niam, es koj puas paub hais tias koj tus vauv Ntaj thaum ub na, es zoo li nws khaws khaws khib nyiab es koj puas paub? Me vauv Muaj Tsim, hais txog ntawm vauv Ntaj ces kuv paub kawg. Hnub ib kuv tshaib tshaib plab kuv tuaj mus thov mov es kuv twb tuaj ntsib zaum tom kev, wb tseem sib sib ceg tom kev mas. Au los niam, koj twb paub thiab los? Es niam, kuv pheej hnov lawv hais ua dog dig xwb, koj puas paub tseeb hais tias yog vim li cas txiv laus Ntaj ho rais los ua ib tug neeg khaws khib nyiab li ntawd lawm na? Vauv Muaj Tsim, vauv Ntaj ces hnub ib ntsib tom kev, nws hais tias txij li thaum nws muab kuv tus me Paj Ntsais nkawd ib niam tub xa los nrog kuv nyob lawm ces no nws mus yuav tau nws tus niam yau, nkawd mus nyob nram nroog, niam yau muab vaj muab tsev muag tag, muab tsheb muag tag ces niam yau khiav mus caum hluas nraug lawm thiab kwv tij los tsis yuav nws lawm, nws thiaj li ua neeg khaws khib nyiab li ntawd no. Au los niam, twb yog tias kuv hnov lawv hais xwb kuv thiaj tsis paub qhov tseeb kuv thiaj li nug koj, yog tias yog li ntawd ces tej zaum yog ib yam li sawv daws hais lawm. Es niam, qhov niag txhuv me me xwb kav tsij coj mus ua rau koj noj. Zoo kawg, ua tsaug me vauv. Tsis ua cas. Kuv tuaj ib hnub no thiab ces tshaib tshaib plab, kuv maj mus ces kuv mus tsev los. Ua li os niam, ces mam mus koj na. Yus niaj hnub mus thov tom tej, lawv muab me me ais twb tsis txaus yus yoom, yus ua tsov tshaib tsov tsau xwb. Hnub no muaj hmoo tuaj ntawm vauv Muaj Tsim ntawd, vauv Muaj Tsim nkawd hlub yus kawg mas nkawd muab ntau kawg thiab, npaum no nyaj kav yus noj plaub tsib hnub, nyaj tsis tau mus thov ntev loo lawm thiab. Tuaj ib hnub no lawm tshaib plab dhau ces nqa mus tso, coj mus ua tsuag ib qho noj tso lauj. Koj txiv, cas kuv pheej hnov koj nrog leej twg tham na? Koj niam, twb yog tias niam tuaj, niam thiaj li tuaj nrog kuv tham, koj thiaj li hnov xwb. Ua los es niam twg na, tsis yog kuv niam tuaj los? Tsis yog, yog es Paj Ntsais niam na. Ua los yog li es niam hlob tuaj dab tsi na? Koj niam, twb yog tias niam hlob tsis muaj mov noj lawm, niam hlob tuaj thov ib qho txhuv, kuv yawm ib qho txhuv rau niam hlob na. Ua los yawm los mas, wb hais tias wb mam li nqa mus tab sis tsis muaj sij hawm mus li, yog niam hlob twb tuaj ces sib yaum rau mas. Yog mas koj niam, es kuv yawm ib qho rau lawm. Ua li. mus dab tsi na? Au, Hnub, twb yog hais tias kuv rov qab mus tsev xwb os. Los Pob Tsuas, koj ho mus tsev, tom tsev muaj hauj lwm dab tsi na? Au, Hnub, twb yog hais tias kuv tuaj ntev lawm es kuv rov qab mus tsev mus saib tsev xwb os. Pob Tsuas, yog li ntawd ces koj tos kuv es kuv npaj peb ce khaub ncaws es kuv nrog koj pais thiab yom. Au, Hnub, koj tsis mus, deb deb ces kuv mus tsuag tsuag xwb kuv rov qab tuaj lawm os. Pob Tsuas, kuv nrog koj mus thiab, ntev ntev lawm es kuv twb tsis tau pom koj niam koj txiv lawm, kuv nrog koj pais thiab. Hnub, tas li kuv mus kuv xwb tso. Pob Tsuas, kuv twb xav mus saib koj niam koj txiv nkawd thiab ne, ces kuv kuj mus thiab mas. Hnub, koj hais tsis nyob twj ywm pab koj niam lawv ua hauj lwm os, kuv mus ob peb hnub xwb kuv rov qab tuaj lawm os. Pob Tsuas, li cas los koj yeej tsis kam kuv nrog koj mus li los? Yeej tsis kam Hnub, ces kuv maj thiab kuv mus lawm. Pob Tsuas! Pob Tsuas! Ub, niag Pob Tsuas no es cas tseem tsis kam kuv nrog nws mus thiab lauj. Tub, koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham na? Ob txiv, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv hais tias kuv xav yuav poj niam no na. Tub, yog li koj coj phauj tus ntxhais los los? Txiv, tsis yog, kuv tsis yog yuav phauj tus ntxhais os. Tub, koj tsis yuav phauj tus ntxhais koj yuav leej twg no? Kuv twb hais rau koj tas lawm ne, hais tias kom koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb no na. Txiv, koj yeej tau hais rau kuv lawm los mas, tab sis mas phauj tus ntxhais kuv twb tsis nyiam, kuv yuav ua neej tsis tau nrog li os txiv. Es thov koj cia kuv mus xaiv tus neeg kuv nyiam thiab kuv xav tau os txiv. Tub na, kuv hais no rau koj paub os, neeg loj loj lawm, koj tsis yog tsis kawm ntaub kawm ntawv, koj yuav kawm ntaub kawm ntawv koj yeej paub sav. Koj puas paub tias phauj tus ntxhais na, peb twb them nqi tshoob nqi kos tas lawm. Thaum nws kawm ntawv tas ces mus coj los lawm xwb na, es koj tseem mus lov ib tug tom ntej kom kuv rov qab poob ib teg nyiaj no, tsis tau na tub na. Thiab yog tias koj tseem mus yuav lwm tus thiab ces phauj peb sib tu siab tas, ntsaum nyuj khuam puag nram qab hav ntag hos tub hos. Kav tsij ua li kuv hais xwb, yuav phauj tus ntxhais xwb na. Ho koj tus hluas nkauj ces kuv yeej tsis pub koj tham thiab koj yuav ntxiv lawm os tub os. Txiv, koj yeej tsis kam kuv yuav tiag tiag li los? Kuv yeej tsis kam na, koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb os tub os. Txiv, thov koj los mas, cia kuv yuav. Tsis tas thov li, kuv yeej tsis kam li. Koj tus hluas nkauj peb na tsis sib raug zoo, phauj tus ntxhais peb thiaj sib raug zoo xwb, kuv yeej tsis kam na. Txiv, kuv twb tsis hlub thiab tsis nyiam phauj tus ntxhais li, thov koj tso kuv mus yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv nyiam os txiv. Tsis tau li, kav tsij sawv los, tseem thov los kuv yeej tsis kam li. Koj cia yuav phauj tus ntxhais xwb na tub na. Kuv yog koj txiv na, kuv hais cas yuav ntawd mas, ua cas koj mus tawv tshaj plaws li? Koj paub tias kuv muaj koj phauj ib leeg xwb no na. Yog koj tsis mus yuav koj phauj tus ntxhais, koj phauj wb txoj kev mus muag yuav sib tu siab na, koj paub li ntawd. Ib sawv los, tsis tas pe pe, kuv yeej tsis pub koj yuav koj tus hluas nkauj li na. Txiv, yog hais tias koj tsis kam tso kuv mus yuav tus neeg kuv hlub kuv nyiam ces kuv yeej tsis sawv ntawm no thiab kuv yeej tsis yuav poj niam kom tag nrho kuv tiam no li os txiv. Tub, koj tseem ua tiag tiag los? Koj paub tias kuv yug tau koj ib leeg xwb na, es koj tseem tsis yuav li kuv hais thiab? Txiv, kuv yeej paub hais tias koj yug tau kuv ib leeg tub xwb los mas, tiam sis phauj tus ntxhais kuv twb tsis nyiam thiab tsis hlub li. Yog txiv, koj tsis kam kuv mus yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv ntshaw ces kuv tuag kiag xwb os txiv. Ua cas koj tus tub ntawm koj na, yuav tawv ncauj tshaj plaws li, yuav muab qhov tuag coj lawm xwb. Yog li ntawd koj tus hluas nkauj nyob qhov twg thiab hu li cas thiab yog leej twg tus ntxhais? Txiv, kuv tus hluas nkauj ntawd ces lub npe hu Dej Ntshiab os txiv, ho nws txiv ces lub npe hu Muaj Tsim, ho nws nyob tom phauj lawv zos txiv. Thov koj cia kuv yuav nws thiab os. Tub, yog Muaj Tsim tus ntxhais los? Yog tias koj tsis tau nws koj yuav tuag thiab koj yuav tsis yuav poj niam li puas yog? Yog los mas txiv, nws yog Muaj Tsim tus ntxhais os. Txiv, yog hais tias koj tsis kam tso kuv yuav tus neeg kuv hlub thiab kuv nyiam ces kuv xub tuag xwb, kuv tsis xub ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no lawm os txiv. Yog tub, ua cas koj mus tawv ncauj tshaj plaws li os? Hais koj tom twg ces koj yuav muab qhov tuag thiab qhov tsis yuav poj niam coj lwv xwb ces ntshaw dhau ces koj yuav koj los mas. Tiam sis qhia rau koj paub na, koj tsis muaj phauj ntxiv os, koj phauj peb nrov nyuj ces khuam puag nram qab hav. Txiv, koj hais tiag tiag los? Txiv, ua tsaug na txiv. Ua tsaug txiv. Ntshaw dhau ces kav tsij mus coj los los mas, mam li ntag. Ua tsaug txiv. Yog tias kuv muaj ob peb leeg tub ces kuv yeej tsis nyuaj siab thiab, muaj koj ib leeg xwb ces ntshe yuav nyuaj siab puas cas los yuav tau nta thiab. Ntshaw dhau kav tsij mus coj los na. Ua li mas txiv. Dej Ntshiab, zaum no ces kuv yuav tau koj los ua kuv tug lawm os. Ob, Dej Ntshiab, koj yuav mus dab tsi na? Nkauj Sua, koj tuaj los kuv es tab tom mus nqa dej xwb. Ua los Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, nag hmo Pob Tsuas hais rau kuv tias kom kuv los hais koj es koj mus ntsib Pob Tsuas na, Pob Tsuas hais dab tsi rau koj na? Nkauj Sua, Pob Tsuas tsis hais dab tsi thiab os, tab sis mas Pob Tsuas hais rau kuv hais tias Pob Tsuas yuav mus tsev xwb no. Ua los Dej Ntshiab, yog li ntawd ua cas Pob Tsuas ho yuav mus tsev no? Nkauj Sua, Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev, Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv, Pob Tsuas tsis kam yuav Pob Tsuas tus poj tus ntxhais no. Ua los Dej Ntshiab, yog li ntawd Pob Tsuas mus hov ntev Pob Tsuas mam li tuaj na? Tsis paub li thiab Nkauj Sua, tab sis mas Pob Tsuas hais tias Pob Tsuas mus tsev, Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv thiab Pob Tsuas niam nkawd, Pob Tsuas tuaj coj kuv nrog Pob Tsuas nyob no. Los Dej Ntshiab, zaum tag los es Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas txiv twb tsis kam ne, es zaum no mus hais xyov nws txiv puas kam lawm. Xyov li os Nkauj Sua, kuv xav tias ntshe qhov kam qhov tsog, qhov tsis kam ces ntshe yog qhov ntau xwb. Los Dej Ntshiab, txhob xav ntau, yog tias Pob Tsuas tias kom koj nyob tos Pob Tsuas ces nyob zaum no Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas niam thiab Pob Tsuas txiv nyob yuav kam lawm. Aw, ua li ntawd Nkauj Sua, ces zaum no es Pob Tsuas mus hais Pob Tsuas niam Pob Tsuas txiv nkawd tuaj seb nkawd hais li cas, yog hais tias lawv tsis kam lawv twb tuaj no ces kuv mam li ua ib siab. Aw, ua li os Dej Ntshiab. Dej Ntshiab, wb twb tham ntev no lawm, kuv mam mus pem kuv tus niam laus thiab ces kuv mus lawm na. Aw, ua li os koj mus Nkauj Sua. Dej Ntshiab, zaum no ces kuv tuaj lawm os, kuv yuav tuaj coj koj los nrog kuv nyob, thov koj nyob tos kuv nawb Dej Ntshiab. Leej muam Nkauj Hmoob tu kuv lub nco, ua lub siab ntev nyob tos kuv mog. Os niam laus Hnub, koj yuav mus dab tsi os? Os, hais kuv los kuv tuaj mus me ntsis hauj lwm pem Hmoob xwb es koj ho yuav tuaj mus dab tsi os? Os niam laus, kuv tuaj mus nram teb na has. Os, tas li yom, koj ho ev lub kawm loj luaj li os, koj pais teb ne yom? Aw, yog mas niam laus, es hnub kuv hais li ntawd rau koj es koj puas tau pais ntsib Dej Ntshiab na? Os niam hluas Hli, koj hais Dej Ntshiab los hnub ib es kuv ntsib kawg mas kuv twb qhia me ntsis cai rau lawm. Os los niam laus, es koj qhia cai li cas rau nws xwb na, koj puas hais rau nws kom nws txhob tham Pob Tsuas lawm na? Kuv hais tsis hais kawg los mas thiab kuv tseem muab nws ntaus ib ncuav pias thiab os. Os los niam laus, yog tias koj twb qhia cai rau nws ces seb nws puas tham los yog tias nws tseem tham thiab ces koj mam li mus qhia cai kom hnyav tshaj no rau nws os. Yog kawg los mas, kuv twb hais li ntawd rau nws lawm, nyob tej zaum nws tsis tham lawm thiab. Yog nws tsis tham ces zoo mas niam laus, es wb twb tham ntev thiab, kuv maj mus teb, kuv mus lawm. Aw, ua li ntawd ces koj mam li mus niam hluas. Aw, ua li os, tau chim koj los. Ua cas tej me nyuam no ua cov ncauj luaj li, tsis ua li yus nyiam thiab yus ntshai li ces ntshe yuav ntsov nyuj yuav khuav puag nram qab ha lauj. Nyob siab tag npaum no ces ntshe yuav hu xov tooj mus khub phob ib los tso lauj. Dab laug sav, dab laug los? Pog los? Aw, yog kuv kawg dab laug, koj hu tuaj es muaj dab tsi os? Ho yog pog, ntshe kev nus muag yuav sib tu siab es ntsov nyuj khuav puag nram qab ha. Dab laug, ua cas koj hais txawv luaj li na, ua cas koj hais li ko? Ho yog pog, thaum kuv hais li no los twb yog tias nws tus Pob Tsuas na, tuaj kawm kawm ntawv tom ko, nws ho tsis nyiam raug me ntxhais Nkauj Hnub, nws ho nyiam raug lwm tus no, ntshe yuav sib tu siab lauj zaum no. Dab laug, nws tuaj nrog kuv nyob tom no ces nws yeej tsis nyiam kuv tus me ntxhais Nkauj Hnub li os. Koj hais li ko es tsis yog nws tsis kam yuav kuv tus me ntxhais los? Yog kawg los mas. Tub Pob Tsuas ces los txog tom no, los thov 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 kuv ces kuv hais tias tsis kam, kuv cia kom yuav me ntxhais Nkauj Hnub xwb no los nws hais tias yog yuav Nkauj Hnub xwb ces nws yuav tuag no ces kuv thiaj li hais tias kom nws coj poj niam lawm no pog. Ces ntshe koj yuav tu siab lauj, kuv yog tus txaus ces ntshe koj tu siab thiab tsis tu siab los dua ntawm koj xav lawm xwb os zaum no na. Os yog dab laug, yog hais tias nws muaj qhov tuag coj los lwv xwb ces kav liam os, yog hais tias nws ho tsis nyiam kuv tus ntxhais npaum ntawd ces kav liam los mas, cia nws yuav tus nws hlub thiab nws nyiam xwb os. Yog kawg mas, yog yam koj hais kawg phauj. Tsam muab sib yuam sib yuav ces lwm hnub ob tug nyuam tsis xav sib hlub ces no wb haj yam sib tu siab ntau tshaj ntawd os. Es twb tias thaum tu siab me ces tsis txhob pub tu siab loj, tsam lwm hnub tej nyuam tsis sib hlub ces thaum ntawd yuav nyuaj ncauj nyuaj lus. Yog los mas dab laug, yog hais tias nws ho tsis nyiam kuv tus me ntxhais me me li ces kav liam os, es hais txog ntawm tej nqi tshoob nqi kos ne, neb yuav kom wb them rov qab los yuav ua li cas? Hais txog tej nyuag nqi tshoob nqi kos ko ces kav liam os, cuag li dag dag neb muab rau neb os, es neb twb saib saib me ntxhais Nkauj Hnub tas no ces tej ko ces tsis hais txog li lawm os phauj. Li os dab laug, yog hais tias koj hais li ko lawm ces wb tsis them rau niam dab laug neb rov qab lawm na. Tej nyiaj ko ces yeej tsis yuav rov qab lawm os phauj. Ho hais txog ntawm me ntxhais Nkauj Hnub ces nyiam thiab ntshe leej twg los yeej meem quaj, nyab wb tsis hais cas mog. Ua li os dab laug. Ua li ntawd phauj, kuv los tsis muaj sij hawm kiag li ces kuv hu xov tooj tuaj hais koj xwb, txhob xav txoj twg na. Ces li ntawd phauj, txhob tu siab na. Muaj sij hawm ces tuaj saib nyab wb thiab os. Tej nyuam no cas tsis mloog hais kiag li lauj. Ho yog niag tub Pob Tsuas no es tsis kam yuav kuv tus ntxhais los kav liam thiab los mas, muab kuv tus ntxhais yuam yuam rau nws yuav los tsam lwm hnub es yuav tau es nws tsis hlub thiab tsis nyiam ces nws ho tsis hlub es peb haj yam yuav sib tu siab li os. Xyov es kuv yuav hais li cas rau kuv tus me ntxhais li os. Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv rov qab mus tsev es kuv yuav mus thov kuv txiv kom kuv txiv kam es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Pob Tsuas, zaum tas los koj twb mus hais lawm, koj txiv twb teb tsis tau ib los tseeb rau koj li. Zaum no koj tsis rov qab mus hais thiab, nkawd puas yuav kam los? Dej Ntshiab, yog hais tias koj kam muab lub sij hawm rau kuv ib zaug ntxiv ces zaum no kuv yuav tsum mus hais kom tau kuv txiv kam es kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Pob Tsuas, ua cas twb tau peb hmo lawm koj mus hais koj niam koj txiv nkawd hais li cas xwb, ua cas tsis pom koj tuaj coj kuv li os? Cas kuv nyuaj siab luaj li os. Koj Suav, puas yog koj na? Ua Pob Tsuas, koj tuaj sav? Tuaj Dej Ntshiab, koj tab tom ua paj ntaub los? Yog los mas Pob Tsuas, es zaum no. Dej Ntshiab. Pob Tsuas, ua cas koj tuaj pom kuv qhov muag, kuv xav tias ntshe yog leej twg no. Tsis yog kuv xwb los mas Dej Ntshiab, es Dej Ntshiab, kuv muaj dab tsi yuav qhia koj tiag. Pob Tsuas, puas yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis kam wb sib yuav? Es Dej Ntshiab, yog kawg. Pob Tsuas, kuv yeej paub zoo los hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis kam li os. Dej Ntshiab, kuv lam dag koj xwb os, qhov tseeb tiag ces kuv niam thiab kuv txiv yeej kam lawm los mas. Pob Tsuas, koj hais li cas no? Kuv hais tias kuv niam thiab kuv txiv twb kam sib yuav lawm Dej Ntshiab, kuv tuaj npaj no ces kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm. Puas yog mas Pob Tsuas, koj hais tiag tiag ntag? Dej Ntshiab, kuv yeej hais tiag tiag los mas, zaum no ces wb yuav sib tau lawm tiag tiag li os, es koj npaj puas tau txhij mas? Pob Tsuas, kuv yeej npaj txhij lawm, kuv ces niaj hnub tuaj zaum thaj chaw no nyob tos seb puas koj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob xwb. Los Dej Ntshiab, yog li ntawd ces wb pais kiag hnub no xwb yom. Me ntxhais Nkauj Hnub, dab laug hais tuaj rau kuv hais tias tub Pob Tsuas los tsis nyiam koj thiab es kom koj txhob tu siab, dab laug yuav cia tub Pob Tsuas yuav tus tub Pob Tsuas nyiam xwb no. Yuav tsis tau kuv ua cas ho dag. Ib tug Hmoob los tsis pub kuv tham. Ntshe niag tub Pob Tsuas ntawd es tsis kam yuav kuv tus me ntxhais nws thiaj li ntsoov ua luaj li os. Ntshe yuav tau mus ntxias kom nws zoo siab os. Koj yuav tsis tau ua cas dag kuv, kuv chim siab heev rau koj tej lus. Me ntxhais, me ntxhais a, txawm tias Pob Tsuas tsis kam yuav koj los hluas nraug tseem tshuav coob coob es koj mam li nrhiav dua los mas. Niam, yeej yog mas, tab sis mas twb tsis muaj ib tug kuv nyiam li Pob Tsuas lawm ne. Kav liam los mas me ntxhais, cov hluas nraug uas zoo nraug tshaj Pob Tsuas haj tseem tshuav coob es koj mam li nrhiav dua. Pob Tsuas tawv tawv ncauj es txawm tias dab laug nkawd hais tsis tau kom Pob Tsuas yuav koj los kav liam los mas. Niam, zaum no ces kuv tsis tau Pob Tsuas lawm ces kuv rov qab mus nyob nram nroog, rov qab mus kawm ntawv toj xwb, kuv yuav tsis yuav txiv lawm. Ab, me ntxhais, hais dab tsi li koj na, koj los twb muaj hnub nyoog lawm thiab es kav tsij nrhiav txiv yuav, tsis tas yuav mus kawm ntawv lawm es kav tsij los npaj yus lub neej xwb os. Niam, yeej yog li koj hais mas, tab sis mas kuv twb tsis tau tus neeg kuv nyiam kuv hlub lawm ces kuv rov qab ua ib siab mus kawm ntawv ntxiv lawm xwb os. Me ntxhais, txawm hais tias niam hais li cas los koj yeej yuav mus kawm ntawv ntxiv xwb, koj yeej tsis yuav txiv lawm los? Aw, yog mas niam, kuv rov qab mus kawm ntawv ntxiv os, yog hais tias mus pom tus neeg kuv nyiam los kuv mam li yuav. Ua li los mas me ntxhais, niam hais los koj tsis yuav lawm ces cia koj rov qab mus kawm es seb koj puas ntsib tus neeg koj hlub thiab koj nyiam es koj mam li yuav lawm xwb os. Aw, ua li ntawd niam, es kuv yuav mus npaj khoom es kuv yuav mus hnub no. Es me ntxhais, koj yuav mus kom tau hnub no xwb los? Aw, yog mas niam. Ua li los mas yuav mus ces mus npaj. Me ntxhais, koj twb yuav mus lawm tiag thiab es yog koj mus txog no ces koj hu xov tooj los qhia niam thiab na. Aw, ua li ntawd niam, kuv mus txog es kuv mam hu xov tooj los, es koj nyob ces koj txhob khwv thiab na niam. Aw, ua li os me ntxhais, koj twb mus lawm ces tshuav niam ib leeg xwb es niam tau li cas niam lam noj li ntawd es kuv mam li tsis txhob khwv os. Aw, ua li ntawd niam, li li lawm thiab ces kuv mus lawm, tsam kuv tsis ncav tsheb os. Me ntxhais, li cas los koj yuav rov qab mus kawm ntawv ces mus rau rau siab kawm na, thiab hu xov tooj los qhia niam thiab os. Aw, li ntawd niam, ces kuv mus lawm os. Aw, me ntxhais, koj mam li mus. Aw. Niag tub Pob Tsuas ntawd es tsis kam yuav kuv tus me ntxhais li ces nws rov qab mus kawm ntawv ntxiv los. Xyov es kuv yuav ua li cas nyob ib leeg li os. Qhov kuv lub zog, qhov kuv lub zog, kev hlub rau tso mob li no los, nws muaj tob tob tim hauv nruab nrog, tsis muaj neeg pom, tsis muaj neeg paub. Mob siab heev nthau thiaj li yuav vau, kev hlub mob laug ntshe yog li no. Kuv mam paub txog tib neeg lub siab, tias nws tseem ntuj tshaj qab laus kaug. Dej Ntshiab, zaum no wb tau nyob ua ke raws kiag li wb lub siab ntshaw lawm es koj puas zoo siab yam li kuv na? Pob Tsuas, kuv los zoo siab tshaj plaws li os, yeej tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv tau li os. Los Dej Ntshiab, yog li ntawd ces wb twb sib tau lawm es wb yuav tsum sib hlub kom tsim nyog qhov thaum ub wb sib ntshaw na. Aw, ua li ntawd Pob Tsuas, koj los yuav tsum tau ib tug txiv tsev zoo rau kuv na, kuv los kuv mam li ua ib tug niam tsev zoo rau koj thiab. Aw, ua li os Dej Ntshiab, kuv cog lus rau koj hais tias hnub no kuv yuav tau koj lawm ces kuv yuav tsum hlub koj kom tag nrho kuv txoj sia xwb os, thiab kuv los yuav ua ib tug txiv tsev zoo rau koj os Dej Ntshiab. Ua li ntawd Pob Tsuas, yog li ntawd ces koj yuav tsum hlub hlub kuv mus kom txog hnub kawg na. Aw, ua li os Dej Ntshiab, kuv yeej nco ntsoov os. Aw, ua li ntawd Pob Tsuas, es Pob Tsuas, kuv twb los tau peb no es kuv nco kuv niam nkawd, ib ob hnub saum no es koj coj kuv mus saib kuv niam nkawd os. Aw, ua li os Dej Ntshiab, ces ib ob hnub saum no es kuv mam li coj wb pais saib niam lawm os. Ab, ua cas kuv tus me ntxhais los nrog kuv nyob tau ob peb hlis no es nws rov qab mus lawm es kuv nco nws luaj li os. Yeej yog tim niag tub Pob Tsuas ntawd es tsis kam yuav nws xwb es nws thiaj li rov qab mus lawm los mas. Xyov es yuav ntev npaum li cas kuv mam li rov qab tau pom nws thiab nws thiaj li yuav kam los. Nyob tsev xwb los niam tais? Nyob tsev xwb, koj tuaj los Nkauj Hli zov? Tuaj. Niam tais, koj cov paj ntaub koj, koj ua muag yog koj ua hnav na? Ho yog me ntxhais, twb yog tias laj laj nyob es lam ua xwb os, yog hais tias muaj neeg yuav los ho muag, ho tsis muaj neeg yuav ces mam li cia hnav xwb os. Ua los niam tais, zoo mas, yog li ntawd tau ob peb hnub no tsis pom Nkauj Hnub li, niam laus Nkauj Hnub pab dab tsi os niam tais? Ua yog me ntxhais Nkauj Hli, koj tus niam laus Nkauj Hnub es nws chim chim es nws twb rov qab mus kawm ntawv nram nroog lawm os. Ua niam tais, cas kuv ho tsis paub li na, yog li ntawd cas nws pais nws tsis qhia kuv li os? Ua yog me ntxhais, nws chim siab es nws npaj ntuj npaj teb xwb es nws thiaj li tsis nco qab tuaj qhia koj lawm, nws twb rov qab mus lawm. Ab niam tais, es niam laus Nkauj Hnub yog chim siab dab tsi cas nws ho rov qab mus kawm ntawv nram nroog lawm? Ua yog me ntxhais, kuv tsis tau qhia koj xwb os, me tub Pob Tsuas tsis kam yuav me ntxhais Nkauj Hnub es nws chim chim siab nws thiaj rov qab mus kawm ntawv lawm, ho tub Pob Tsuas ces twb yuav poj niam lawm. Ua, es niam muaj li ntawd ntag, es Pob Tsuas tsis kam yuav ne, Pob Tsuas twb pais yuav poj niam lawm los? Hais tsis los mas, twb yuav poj niam lawm es kuv tus me ntxhais chim chim es thiaj rov qab mus kawm ntawv nram nroog toj lawm. Los niam tais, yog li ntawd Pob Tsuas ho yuav leej twg na, cas tseem tsis kam yuav niam laus Nkauj Hnub thiab os? Ab me ntxhais, Pob Tsuas ces nws yuav leej twg na, hais tsis yuav Pob Tsuas niag hluas nkauj es dej ntshiab nram qab zog nrad xwb os. Os, vim li ntawd puas yog tau niam laus chim siab niam laus rov qab khiav mus kawm ntawv dua lawm na? Hais tsis los mas me ntxhais, twb yog vim li ntawd koj niam laus thiaj li khiav rov qab mus kawm ntawv los. Es niam tais, es Pob Tsuas twb yog niam laus Nkauj Hnub tus qhaib, ua li cas nej tsis txhob pub yuav dej ntshiab na? Ho yog me ntxhais Nkauj Hli, niag tub Pob Tsuas ntawd nws hais tias yog nws yuav kuv tus me ntxhais ces nws xub tuag xwb no, nws hais tias nws tsis nyiam kuv tus me ntxhais li no, txawm hais tias yog tus qhaib lawm los yeej ua tsis tau li cas li os. Os niam tais, cas niag Pob Tsuas ntawd twb tsis zoo nraug npaum cas thiab, cas niam xyeej niam laus Nkauj Hnub loj li na tseem tsis kam yuav thiab? Hais tsis mas me ntxhais, kawg nws twb tsis kam yuav lawm ces yeej tsis pom qab yuav li os, es thiaj li cia nws mus yuav nws tus hluas nkauj lawm. Kav liam mas, yog Pob Tsuas twb tsis nyiam niam laus Nkauj Hnub npaum ntawd ces tsis txhob muab yuav sib yuav thiab, tsam nws hnub Pob Tsuas haj yam tsis hlub niam laus Nkauj Hnub ces haj yam nyuaj rau koj niam tais. Txawm yog los mas me ntxhais, twb yog xav li ko thiab thiaj li kav liam thiaj li tsis hais dab laug lawv ib los li os. Kav liam los mas, hluas nraug tsis yog tag rau niag Pob Tsuas ntawd, tseem tshuav coob os, mam li nrhiav dua. Txawm yog los mas me ntxhais, kuv haj tseem hais koj niam laus Nkauj Hnub li ntawd thiab es thiaj cia nws rov qab mus lawm, wb tham tham tsis nco qab lawm es koj tuaj es muaj hauj lwm dab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab niam tais, tab sis twb yog ob peb hnub no es tsis pom niam laus Nkauj Hnub lawm es kuv thiaj li tuaj ntawm koj seb nws mus dab tsi lawm xwb os. Los puas yog, twb yog tias me ntxhais Nkauj Hnub es mus li kuv qhia koj ntawd lawm es koj thiaj tsis pom nws lawm xwb os. Ua li puas yog? Ub, npawg Muaj Tsiv, koj mus dab tsi los na? Npawg Yaj, twb yog tias mus saib lawm ib nyuag qho av nrad los na, koj mus dab tsi na? Ua los npawg Muaj Tsiv, es kuv mus xyuas qaib nram teb xwb es. Npawg Muaj Tsiv, hnov tias koj tus me ntxhais Dej Ntshiab yuav txiv no los? Ua los npawg Yaj, hais txog ntawm kuv tus me ntxhais Dej Ntshiab los, nws hais tsis mus caum txiv los mas. Ua los npawg Muaj Tsiv, yog li ntawd es kuv tsis tau paub thiab. Koj tus me ntxhais ntawd ho yuav leej twg tus tub thiab nws ho hu li cas na, puas yog tub Pob Tsuas na? Yog kawg mas npawg Yaj, yuav tub Pob Tsuas kawg, tus tub uas tuaj nrog Paj Ntaub nyob nyob na. Ua los npawg Muaj Tsiv, yog li ntawd es tseem yuav kiag Pob Tsuas ntag yom? Npawg na, kuv muaj dab tsi yuav qhia koj lawm. Ua los npawg Yaj, koj muaj dab tsi yuav qhia kuv na? Ua npawg Muaj Tsiv, qhov kuv yuav qhia koj no mas, hais tias tub Pob Tsuas yuav koj tus ntxhais ntawd na, yog Ntxawm tus tub no ho. Ua npawg Yaj, Ntxawm twg na? Ab, npawg Muaj Tsiv, txawm tus Ntxawm twg cas na? Twb yog es Paj Ntsais tus niam hluas es Ntxawm koj yuav thaum ntawd ne. Ha, npawg Yaj, koj hais li cas no? Ab, npawg Muaj Tsiv, kuv hais tias koj tus me ntxhais yuav tub Pob Tsuas ntawd ces yog Ntxawm tus tub na ha. Ua npawg Yaj, ua cas koj hais li ko mas? Es leej twg qhia tej teeb meem no rau koj mas? Ntxawm twb ploj ntev npaum no lawm, Ntxawm tseem muaj txoj sia nyob thiab los? Npawg Muaj Tsiv, twb yog na, Paj Ntaub qhia rau koj niam Ntxawm, koj niam Ntxawm qhia kuv thiaj paub xwb os. Ua los npawg Yaj. Npawg Muaj Tsiv, hais tias Ntxawm na, Ntxawm ces yuav kiag Paj Ntaub tus nus no ntag ho, nyob tim zos Paj Dawb ho, es thiaj tso tub Pob Tsuas tuaj nrog Paj Ntaub nyob ho. Ob npawg Yaj, xav hais tias ntev npaum no ntshe Ntxawm twb tsis muaj txoj sia nyob no, es Ntxawm nim mus yuav kiag Paj Ntaub tus nus nyob tim zos Paj Dawb ntag. Npawg Muaj Tsis, Paj Ntaub hais ntawd tiag. Es npawg Muaj Tsis, zaum no ces ntshe Tub Pob Tsuas tuaj yuav koj tus ntxhais ces ntshe Ntxawm neb kawg tau pob cuas yawg cuas lauj. Ob npawg Yaj, kuv ib txwm xav hais tias ntshe Ntxawm yuav tsis nyob hauv lub ntiaj teb no no. Yog tias zaum no ob tug me nyuam yuav los sib sau ces ntshe kawg zoo yam koj hais, Ntxawm wb ces ntshe kawg tau pob cuas yawg cuas xwb os. Hais tsis los npawg Muaj Tsis, kuv yeej xav hais tias ntev tag npaum no peb nrhiav tsis tau niam tij ces ntshe niam tij twb tsis muaj txoj sia nyob yam koj hais thiab, tiam sis kawg tam sim no niam tij ho nyob puag tid, niam tij ho tus tub ho tuaj yuav koj tus ntxhais ces kawg cia ua pob cuas yawg cuas xwb lauj, es kuv maj kuv mus na. Ntawd kuv qhia koj ntawd xwb kuv mus. Txim li hnub uas sib ncaim mus, koj lub xub ntiag ib txwm puag kuv, tseem nyob qhuav qhawv los twb puag dua lwm tus, los yog koj twb. Qhov no mas hais no rau nej na, ntawm peb tus ntxhais no no mas peb tus niam tij nws tsis kheev yuav nej, tsis kheev yuav nej ces peb thiaj li cov kwv cov tij los peb tsis pom qab yuav hais tus niam tij li, ces peb ntshe yuav muab tsoob tsis tau rau nej, nej tuaj kev dav los nej rov kev ti na. Sij hawm kom koj xav tias kuv ua tau ib siab lawm, tiam sis qhov tseeb kuv siab ces tseem muab koj raws. Ab Ntxawm, tiam no no kuv xav hais tias ntshe wb yuav tsis tau sib ntsib dua ib zaug ntxiv li lawm no. Ua li cas hnub no kuv tseem hnov xov hais tias koj twb mus muaj dua ib lub neej, koj twb mus muaj tub muaj ki tag. Ntxawm, txawm hais tias tiam no es wb yuav tau los nyob ua ke ib vuag zoo li npau suav xwb los kuv yeej zoo siab tshaj plaws li os. Ntshe tiam no wb tsuas tau los ua pob cuag yawg cuas lawm xwb os Ntxawm. Koj txiv, koj mus dab tsi los na? Koj niam, twb yog tias kuv mus xauj lawv ib qho niag av nram uas qab zos ntawd na, lawv tias lawv yuav muag na, kuv mus xauj los xwb. Ov los koj txiv, yog li koj mus saib puas zoo nkauj puas zoo yuav thiab na? Koj niam, kuj zoo thiab mas, tab sis mas lawv muaj ntsis muag kim. Ov los koj txiv, yog li ces kav liam mas, tam sim no los me ntxhais twb mus yuav txiv thiab nyuaj siab li os. Yog kawg mas koj niam, txawm yog me ntxhais mus yuav txiv lawm nyuaj nyuaj siab thiab ces peb tseem yuav sib tham txog ntawm kab tshoob kev kos tej nyuag no thiab ces kuv thiaj li tsis nrog lawv tham li li os. Yog mas koj txiv, cia ob hnub es kom dhau tej no tso, yog muaj qhov zoo yuav los mam li yuav. Es koj txiv, ua cas twb tau peb hnub no es tsis pom lawv coj me ntxhais tuaj saib wb li ne, nco me ntxhais li os. Koj niam, nyaj vauv lawv los muaj muaj hauj lwm thiab ntshe lawv thiaj li tsis tau coj me ntxhais tuaj saib wb xwb os. Nyaj ib ob hnub no lawm ces nyaj lawv yuav coj tuaj lawm. Koj niam, cas zoo li muaj ib qho kuv khuam siab tiag, kuv xav hais rau koj tiag. Es koj txiv, koj hais li ntawd koj pheej muaj dab tsi khuam siab na? Koj niam, qhov kuv tias kuv khuam siab no na, tus tub uas wb tus me ntxhais mus yuav ntawd na, nws yog Ntxawm tus tub no. Ab, koj txiv, koj hais tias Ntxawm ne yog Ntxawm twg na? Koj niam, nim muaj tshuav tus Ntxawm na, twb yog Paj Ntsais tus niam hluas ploj lawm ne. Ua, koj txiv, es tub Pob Tsuas nim yog Ntxawm tus tub tiag li ntag? Yog mas koj niam, ua Npawg Yaj hais li ntawd rau kuv lauj. Koj txiv, es ua cas Npawg Yaj ho paub mas, tsam Npawg Yaj lam hais xwb ne? Yog mas koj niam, thaum ntej mas kuv yeej tsis xav ntseeg Npawg Yaj hais thiab, tab sis mas tub Pob Tsuas na, nws twb tuaj nyob tom Paj Ntaub na, ces Ntxawm khiav mus yuav kiag Paj Ntaub tus nus uas nyob tim zos Paj Dawb no. Los koj txiv, xav tias ntshe niam laus Ntxawm pawv tas no ntshe niam laus Ntxawm tsis muaj txoj sia nyob no, yog niam laus Ntxawm khiav mus yuav Paj Ntaub tus nus nyob tim zos Paj Dawb xwb los? Yog mas koj niam, npawg Yaj hais li ntawd rau kuv hais tias Ntxawm tseem muaj txoj sia nyob, Ntxawm khiav mus yuav txiv tid xwb no. Tos li thaum ub wb tus me ntxhais qhia rau kuv hais tias Pob Tsuas niam thiab txiv hu ua Ntxawm thiab Tub no ntshe twb yog niam laus Ntxawm xwb os koj txiv. Yog mas koj niam, tab sis mas yus tsuas hnov luag tej hais tom tej xwb, tej zaum yuav tsis tshua tau ntseeg na. Es cia vauv thiab me ntxhais Dej Ntshiab nkawd ho tuaj saib wb los kuv ho mam nug vauv kom paub qhov tseeb tshaj no los mas, seb puas yog Ntxawm. Ua li los mas koj txiv, tab sis yog hais tias yog niam laus Ntxawm tiag tiag no nws twb yuav txiv tim zos Paj Dawb xwb, ua cas nws ho cia nws niam nyob txom nyem luaj li ne? Koj niam, hais txog qhov ko ces yeej tsis paub li thiab. Tej zaum ntshe yog Ntxawm tu tu siab rau Ntxawm niam thiab tej zaum Ntxawm ho xav hais tias Paj Ntsais nkawd tseem nyob es ntshe nkawd tu lawm no nws thiaj li tsis tuaj saib nws niam li os. Yog mas yog koj txiv, ntshe nws tu tu siab rau niam hlob thiab nws ho xav hais tias tseem tshuav Paj Ntsais nkawd no nws thiaj tsis tuaj saib niam hlob li os. Yog mas koj niam, yeej yog li ntawd Ntxawm thiaj li tsis tuaj saib Ntxawm niam li os. Yog mas koj txiv, zaum no ces ntshe Ntxawm neb yuav tau Pob Tsuas yog cuav tiag lauj. Koj niam, txawm tias tsis xav ua los ntshe zaum no yeej yuav tau ua li lawm. Niam thiab txiv, neb nyob tsev xwb los? Neb tuaj los vauv thiab me ntxhais. Zaum zaum vauv, zaum me ntxhais. Niam, hnub no kuv txiv neb nyob hauv tsev xwb los? Aw, me ntxhais, koj mus lawm ces koj txiv tsis paub mus ua dab tsi, wb nyob hauv tsev xwb os. Los niam, yog li ces zoo los mas neb twb los thiab ces txhob mus khwv khwv thiab os. Yog mas me ntxhais, koj txiv wb ces laus thiab laj phom ub phom no li nyob hauv tsev xwb os. Koj niam, seb uas me ntxhais thiab vauv nkawd twb tuaj ces koj coj me ntxhais neb, neb mus ua ib qho su rau peb noj. Ua li mas, me ntxhais. Vauv, es me ntxhais Dej Ntshiab neb tuaj xwb los leej twg nrog neb tuaj thiab? Txiv, wb tuaj ob leeg xwb os, wb tuaj saib niam neb xwb os, es niam neb ua dab tsi lawm xwb na? Vauv, ib yam pas tas koj niam hais rau me ntxhais Dej Ntshiab, wb ces twb tsis paub mus ua dab tsi lawm ces wb nyob xwb os vauv. Ua los zoo los mas txiv. Es me vauv, kuv pheej hnov lawv hais xwb, ho tsis tau paub tseeb txog ntawm koj niam thiab koj txiv nkawd yog leej twg na nkawd na? Txiv, hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv txiv lub npe hu Tub ho kuv niam lub npe hu Ntxawm no. Los me vauv, es koj ho puas paub hais tias koj txiv ne, koj txiv ho yuav koj niam qhov twg los? Txiv, kuv los kuj paub tsis tseeb thiab os, tab sis kuv hnov kuv txiv tham me ntsis rau kuv hais tias kuv txiv los kuj tuaj yuav kuv niam tim nej zos no mus thiab os. Los vauv, es ua li no koj puas paub hais tias koj niam ne, koj niam yog xeem dab tsi thiab uas niam tais yawm txiv nyob tim no ne npe ho hu li cas os, es ho qhia seb peb ho puas sib paub os vauv? Es txiv, hais txog kuv niam lub xeem ces kuj yog xeem Hmoob Muas, ho niam tais yawm txiv nyob tim no ces kuv twb tsis paub thiab kuv niam kuv txiv twb tsis tau tham qhia rau kuv li os, es kuv twb tsis paub xyov yog leej twg li os txiv. Los vauv, yog hais tias hais ib yam koj hais ko, koj niam yog Hmoob Muas tiag ces tej zaum koj tais laus thiab yawm txiv nyob tim no ces kuv paub na vauv na. Es txiv, yog hais tias koj twb paub es kuv niam tais laus nkawd ces thaum kuv tuaj no es thov koj pab coj kuv mus saib kuv tais laus thiab kuv yawm txiv nkawd ib zaug, vim rau qhov hais tias kuv los ntshaw ntshaw niam tais thiab yawm txiv li os txiv. Ua li mas vauv, vauv kuv hais rau koj na, koj tsis muaj yawm txiv lawm os, tab sis mas koj muaj niam tais laus. Tam sim no ces koj niam tais laus los laus lawm, nws txom txom nyem heev na, nws ces niaj hnub thov khawv rau ub rau no xwb os, es kuv mam li coj koj mus saib koj niam tais laus. Los txiv, es yog vim li cas es kuv niam tais laus ho txom txom nyem niaj hnub thov khawv rau ub rau no lawm xwb na? Hais txog qhov ntawm ko ces koj niam tais laus ces thaum ntej ces koj niam tais laus yug muaj ob tug ntxhais na, ib tug ces yog koj niam, ib tug ces yog koj niam tus niam laus. Tab sis mas koj niam tus niam laus ces tam sim no nws khiav mus nyob rau txawv teb chaws lawm, coj nws ib tug xeeb ntxwv mus lawm. Ho koj niam ces koj niam chim chim ces koj niam thiaj li khiav mus yuav koj txiv no lawm os. Ces tam sim no tsis muaj leej twg yug koj niam tais laus ces koj niam tais laus thiaj li txom txom nyem, thiaj li thov khawv rau ub rau no lawm xwb os. Los txiv, es yog li ntawd kuv tais laus yeej yug tsis tau ib tug tub li los? Thiab yog ua cas es kuv niam ho chim chim os? Ob me vauv, yog hais tias yuav tham txog qhov koj niam chim chim ntawd xwb ces teeb meem ntev heev na vauv na. Es tam sim no koj twb paub tias koj tais laus yog leej twg lawm ces tej zaum wb yuav mus saib koj tais laus thiab. Tsis tas li ntawd los tej zaum koj yuav laib coj koj tais laus mus tu thiab coj mus yug na, vim tias tsis muaj leej twg hlub thiab tsis muaj leej twg tu koj tais laus li os. Ua li ntawd txiv. Ua li os vauv, es wb twb tham ntev thiab ces tsam koj niam thiab me ntxhais Dej Ntshiab nkawd twb ua tau su ces wb mus noj su. Li ntawd los mas txiv. Niam, thov koj txhob ua li koj rau kuv lub neej os. Txawm tam sim no koj kam thiab tsis kam los kuv yeej yuav nrog Muaj Tsim mus, kuv yuav mus nrog Muaj Tsim ua Muaj Tsim lub neej, vim tias kuv twb mus nrog Muaj Tsim nyob tau ntev ntev no lawm, koj txhob ua li koj rau kuv niam. Ho yog me ntxawm, cas koj yuav tawv ncauj tshaj plaws na, txawm koj hais txawj nkag los kuv tsis kam li os. Yog tias cia koj yuav Muaj Tsim ces xub cia koj tu ib pawg aiv, kuv tuaj quaj ib pluag xwb zoo dua mas. Ab, cas twb tau 10 tawm xyoo no, kuv twb tsis npau suav pom kuv tus me ntxawm li. Ces tag kis no yog kaj ntug kuv lam npau suav pom kuv tus ntxawm ne. Puas yog hais tias kuv nco nco nws kuv thiaj li npau suav pom nws los yog hais tias nws tseem tsis tau tuag, nws tseem seev txog kuv, es kuv thiaj li npau suav pom nws ne? Ab, tej zaum ntshe kuv nco nco es kuv lam npau suav pom xwb os. Yog hais tias nws txhob pawv, nws tseem nyob los ntshe yuav zoo siab heev li. Thiab tsis tag li ntawd los, yog tias kuv tus me ntxawm tseem nyob, nws txhob pawv, tam sim no yus laus lawm yus txom nyem tag npaum li no, ntshe nws twb yog tus nrhiav zaub nrhiav mov rau yus noj twb tsis pub yus txom nyem thiab tshaib plab tag npaum li no li os. Wb sib tau lawm sib sib hlub nawb, thaum wb sib tham twb sib sib ntshaw. Txhob tso kuv cia thaum yog txij nkawm, thov nrog kuv nyob. Ua Dej Ntshiab, neb sav? Wb los mas Nkauj Sua, es koj tuaj mus dab tsi thiab na? Os, kuv es tseem tuaj mus pem tab laj na has, es neb mus tab laj los los? Yog Nkauj Sua, wb mus pem tab laj los. Ua los, es Dej Ntshiab, es neb tuaj saib koj niam nkawd, neb nyuam qhuav tuaj no los neb twb tuaj tau ob peb hnub no lawm na? Nkauj Sua, wb nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb os. Ua los, Dej Ntshiab, neb twb tuaj ces ib chim khoom es los saib kuv thiab os. Aw, ua li os Nkauj Sua, ib chim khoom es mam li los. Aw, Dej Ntshiab thiab Pob Tsuas, tam sim no es neb sib tau kiag ib yam neb txoj kev npau suav ces sib sib hlub na. Aw, ua li ntawd Nkauj Sua, ua tsaug. Aw, ua li ntawd Nkauj Sua, zaum no wb sib tau kiag li wb lub siab ntshaw lawm ces wb yuav sib hlub kom tsim nyog. Aw, tsis ua cas, nrog neb zoo siab na. Es kuv maj mus tab laj thiab ces kuv mus lawm. Aw, ua li os Nkauj Sua, ces koj mam mus. Aw, li ntawd mas los saib kuv thiab os. Aw. Ho yog zaum no es Dej Ntshiab thiab Pob Tsuas nkawd sib tau kiag li nkawd lub siab ntshaw los nrog nkawd zoo siab tshaj plaws li os. Ub, ntshe Pob Tsuas tus qhaib ntshe npau siab heev li os. Ub, cov niag qaib no cas pub qhauv rau los tsis noj li. Cov nws yuag yuag li no xwb. Txiv. Muaj dab tsi vauv? Txiv, kuv hais tias seb koj puas tau khoom es kuv xav nrog koj tham ob peb los na has. Vauv, khoom koj twb yog tias kuv tseem saib cov niag qaib no xwb, koj muaj dab tsi ces tham tau mas. Txiv, twb yog hais tias Dej Ntshiab wb los kuj tuaj tau ob peb hnub no lawm thiab ces yog hais tias tag kis koj khoom es koj tsis ua dab tsi lawm ces koj coj kuv mus saib kuv tais laus no. Vauv, me ntxhais neb los yeej tuaj tau ob peb hnub no los mas, twb yog tsis tau khoom thiaj li tsis tau coj neb mus saib koj tais laus xwb os. Yog tias tag kis koj ho yuav mus saib no los koj niam wb mam li coj koj mus saib koj tais laus los mas. Ua li los mas txiv, kuv xav hais tias yog tag kis koj khoom ces koj coj kuv mus saib kuv tais laus es kuv xav coj kuv tais laus mus nrog kuv niam peb nyob puag tim lub zos Paj Dawb no. Os, los vauv, es koj xav hais tias koj yuav coj koj tais laus mus nrog koj niam nej nyob puag tim nej lub zos no los? Yog los mas txiv, kuv xav li ntawd. Es tag kis koj coj kuv mus saib kuv tais laus es kuv mam li hais kuv tais laus seb kuv tais laus puas kam mus. Ua li mas vauv, kuv ua txiv los kuv yeej pom zoo ib yam li koj hais thiab, vim hais tias koj tais laus nws los laus lawm, nws ua tsis tau noj tsis tau haus lawm, nws niaj hnub thov noj rau ub rau no xwb. Yog koj ua vauv koj hais tias xav coj koj tais laus mus nrog koj niam nej nyob tus zos Paj Dawb los kuv ua txiv kuv yeej pom zoo thiab na vauv na. Ua li los mas txiv, yog hais tias koj ua txiv koj twb pom zoo li ko thiab los tag kis niam neb pab coj kuv mus saib kuv tais laus es kuv mam hais rau kuv tais laus seb kuv tais laus puas yuav kam os. Ua li mas vauv, kuv xav hais tias tag kis peb sawv daws mus peb sib pab hais ces koj tais laus yeej yuav tsum kam xwb os. Ua li los mas txiv, ces kuv mus tsev ntej lawm. Ua li. Vauv, koj niam tais ces yog tus pem tiag. Txiv, ces kuv niam tais txawm yog tus zaum kiag pem no los txiv? Yog los mas vauv, es peb mus. Me vauv Muaj Tsim, nej sawv daws tuaj los? Tuaj kawg niam. Ces zaum vauv, nej sawv daws na. Ua li niam. Zaum vauv. Ua li txiv. Niam, neb zaum sab tom no. Vauv Muaj Tsim thiab me ntxhais, nej tuaj no, nej tuaj saib kuv xwb los yog tias nej tuaj muaj dab tsi os? Niam, peb tuaj no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas peb coj tus niag vauv Pob Tsuas no tuaj saib koj xwb os. Os, los vauv Muaj Tsim, es neb tus me ntxhais twb yuav txiv lawm los? Niam, tus me ntxhais Dej Ntshiab nws nyuam qhuav yuav txiv los, es yuav tus tub no, nws lub npe Pob Tsuas no niam. Los, es tus me tub ko nyob qhov twg os? Niam, wb tus vauv no nyob tim zos Paj Dawb os. Thiab niam, wb tus vauv no nws txheeb ze koj lauj. Los vauv, es kuv twb tsis muaj txheeb ze nyob tim zos Paj Dawb ne, nws ho txheeb ze kuv tau li cas no? Niam, tau wb hais tias nws txheeb ze koj no los nws ces txawm yog Ntxawm tus tub os. Ha, me ntxhais Maiv Vaj, koj hais cas no? Koj hais tias yog Ntxawm tus tub ne yog Ntxawm twg na? Niam, koj tus ntxawm los mas, koj tus ntxawm uas ploj lawm na, nws mus yuav txiv tid nws twb mus yug tau ib tug tub, tus tub ces yog tus no ntag niam. Ua, vauv Muaj Tsim, es nws yog kuv tus me ntxawm tus tub ntag, es kuv tus me ntxawm tseem muaj txoj sia nyob los? Niam, yog los mas, Ntxawm tseem muaj txoj sia nyob. Niam tais, yog kawg, kuv yog Ntxawm tus tub tiag tiag. Es niam tais, koj ces txawm yog kuv niam tais tiag tiag li los? Ua me tub, es koj tseem yog kuv tus me ntxawm tus tub ntag los? Xav tias ntshe kuv tus me ntxawm twb tuag mus ua av tag lawm no es kuv tus me ntxawm tsis tau tuag, mus yug tau ib tug me tub twb luaj li koj lawm los? Aw, niam tais, kuv ces txawm yog Ntxawm tus tub tiag tiag li os. Ib txwm es kuv niam yeej tsis qhia koj rau kuv li, kuv thiaj tsis paub hais tias muaj koj tais. Me tub, tos koj niam tsis qhia kuv rau koj los tej zaum ntshe yav tag los kuv tau ua qee yam rau koj niam tu siab lawm es koj niam thiaj li tsis qhia kuv rau koj. Niam tais, yav tag ces cia nws tag nws mus, kuv niam tsis paub hais tias koj nyob txom nyem mus ko, yog hais tias kuv niam paub hais tias koj nyob txom nyem mus ko ces ntshe kuv niam twb tuaj coj koj mus nrog peb nyob lawm niam tais. Me tub, qhov koj niam lawv ua li no rau niam tais los yeej tsim nyog lawm thiab, vim yav tag los niam tais tsis txawj xav, niam tais ua rau koj niam tu siab tag, tsam no niam tais thiaj li nyob txom nyem ntsuav thov hnub noj hnub li no xwb os. Niam tais, txawm li cas los hnub no kuv twb paub thiab twb nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv niam peb nyob niam tais. Me tub, kav liam, tej zaum ntshe yav tag los niam tais tau ua phem rau koj niam, koj niam twb tu siab rau niam tais lawm. Yog hais tias koj tseem coj kuv mus nrog koj niam nej nyob thiab ntshe koj niam laj laj pom niam tais li os, ces niam tais nyob niam tais li no nyob raws txoj hmoo, tu hnub twg los tseev hnub ntawd. Niam tais, tsis txhob hais li ko, ua rau kuv siab tsis kheev li os niam tais. Yav tag ces twb yog yav tag lawm xwb ces hnub no es kuv twb tuaj pom koj lawm ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv niam peb nyob niam tais. Yog mas niam, tam sim no los koj twb los laus lawm, koj twb ua tsis tau noj lawm. Tej zaum tam sim no ntxawm kuj yuav tsis chim rau koj lawm os. Yog hais tias kuv tus vauv Pob Tsuas no coj koj mus nrog ntxawm nyob tej zaum ntxawm yuav zoo siab heev li os niam. Yog kawg tais laus, koj nyob no es koj txom nyem li, koj mus nrog kuv niam peb nyob es peb mam li hlub koj. Yog mas niam hlob, txawm tias ntxawm nkawd tsis tau tuaj tos koj los koj tus xeeb ntxwv nkawd twb tuaj tos koj ces kav tsij mus nrog lawv nyob. Ab, me vauv Muaj Tsim thiab me tub Pob Tsuas, me ntxhais Maiv Vaj, yeej yog ib yam li nej sawv daws hais os. Niam tais los laus lawm, tsam ib ntsis niam tais mus nrog nej nyob ua ib qho kev txob kev txhawj rau nej, ua ib qho kev nyuaj siab rau nej xwb os. Niam tais, txawm hais tias koj los laus es koj mus nrog peb nyob yuav tau nqa quav nqa zis los peb tuaj yeem yuav nqa li os niam tais, es thov koj mus nrog peb nyob thiab os. Yog los mas niam, kav tsij mus nrog kuv tus vauv Pob Tsuas thiab ntxawm lawv nyob es lawv mam li hlub koj. Me vauv Muaj Tsim thiab me tub Pob Tsuas, yog hais tias nej cov me nyuam nej ho hais li koj no los kuv mam li ua nej cov me nyuam hais os. Niam tais, yog hais tias koj hais li ko thiab los koj mus npaj koj cov khoom es peb mus niam tais. Me tub Pob Tsuas thiab me vauv Muaj Tsim, kuv lub neej ces tshuav kuv ib leeg lawm xwb, tsis muaj dab tsi npaj, mus ces mus li no xwb. Ua li mas me vauv, yog tias niam ho tsis npaj dab tsi los peb cia li coj niam mus li no xwb os, peb mam li yuav khaub ncaws rau niam hnav. Ua li los mas txiv. Ces peb niam. Peb ua neeg nyob ua neej tsis pom txoj hmoo, luag thiaj hais tias yog saib neeg txhob saib ces zoo. Nws hnav khau hlab tsis txhais tias nws yog neeg tsis zoo. Txhob saib tsis khub qhov muag vim nyias muaj nyias txoj hmoo. Peb ua neeg nyob taw tsau tsis pom tom ntej, txhob maj saib tsis taus tus neeg koj pom txom nyem. Ua neeg nyob ces nyias tuav rawv nyias txoj hmoo ntawm tes. Nws yeej muaj tiag li cov lus kuv tau hais tseg. Peb ua neeg ces thaum peb yog neeg muaj nyiaj, yeej tsis txawj xav ua dab tsi los ywj ywj siab. Muaj kev so siab ntau tshaj qhov yus teeb hauv phiaj. Thaum luag muab kawg tos nco yus thiab khaws khib nyiab. Peb ua neeg nyob ua neeg zoo ces yeej nyuaj nyuaj. Yog koj ua neeg phem ces tsuas yog ib ntsais muag. Tus neeg zoo txom nyem teeb hauv phiaj puag hauv siab tuaj, thiab yog neeg muaj thiaj li yuav kav laus. Cov neeg muaj nyiaj ntau kho tom kev yeej tsis kav ntev. Peb ua neeg ces thaum peb yog neeg muaj nyiaj, yeej tsis txawj xav ua dab tsi los ywj ywj siab. Muaj kev so siab ntau tshaj qhov yus teeb hauv phiaj. Thaum luag muab kawg tos nco yus thiab khaws khib nyiab. Peb ua neeg nyob ua neeg zoo ces yeej nyuaj nyuaj. Yog koj ua neeg phem ces tsuas yog ib ntsais muag. Tus neeg zoo txom nyem teeb hauv phiaj puag hauv siab tuaj, thiab yog neeg muaj thiaj li yuav kav laus. Cov neeg muaj nyiaj ntau kho tom kev yeej tsis kav ntev.